Welcome and welcome back to another video. Family members khan, hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. To aji laga din te bi apni khan laga morom, apni khan laga pratna, Isor laga morom pra enaka dusra update te ahibole pare ase koina, sob ke bi salam janai dia ase. To aji laga din te apni khan logote ekta mon dukh laga kotha kobole mon jai thake, aro apni khan ke modot mangibole mon jai thaka to hoile to, aji ami laga sathi laga uncle to Diphupar village Dikhel te pra haria to itya 3 din 4 din enaka hoi kena napai kena bishi mon chinta te mon dukh pra enaka thaki ase koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. To ami ki karne etu apni khan ke koi ase koise koile to apni khan ke modot mangibo nimite etu share kuri ase ki tai laga uncle laga naam to hoile to Kuvoloi Ruho koi kena ase, aro tai haria laga din to hoile to date 12 night te harise koi kena etu bi enaka information pai ase. Tai to hoile to Dimapur, Diphupar te pra, Dikhel te pra hari kena itya 3 din 4 din hoi ase. Tai khan family khan police FIR bi kuri kena aro family members khan enaka gather kuri kena din bar rat bar bisari ase, hoile bi napai kena, eku information bi napai kena thaki ase koina ekdam mon dukh laga kotha apni khan ke share kuri ase. To itya tai khan pratna manu khan ke bi enaka link up kuri kena pratna kuri kena bi bisari ase, but eku rasta napai kena ase. To ami laga family members, ami laga subscribers, viewers khan ekdam alag alag jaga kona kona te pra enaka support kuria laga dikhi thaki ase. To aji laga din te bi apni khan enaka etu manu laga uncle Kuvoloi Roho laga information kiba hoile bi paise koile to, moi screening kuri di kena ase number, etu te contact kuri dise koile to bishi bhal hobo koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Moi tai laga photos khan bi moi screening kuri dibo, apni khan sai lobi, aro apni khan paise koile to etu laga eku jankari bi paise koile to ami khan ke inform kuri dise koile to bishi bhal. Tai laga family khan bi ekdam mon chinta kurina, ekdam mon bhangi kena enaka rukhi thaki ase. Enaka ekta ghor family member ekta enaka eman din pra alag kuri kena jai ja, ekdam mon dukh kotha ekta ase. Khai kena berai ase na, nohoile bi bhal pra aram kuri ase na nai, nohoile bi bhal condition te thaki ase na nai, comfort zone te ase na nai, safe place te ase na nai, enaka la bhabona bishi enaka la thaki jai. To koa nishina apni khan laga modot bishi lagi ase, apni khan kunuba jaga te hoile bi etu uncle Kuvoloi Roho ke dikhise koile to apni khan contact number etu di kena thake ala di contact kuri dibi de koi kena etu bi apni khan ke humble request kuri kena apni khan logote ekdam etu dangor modot mangi kena aji laga video, aji laga update tu yate end kuri dia ase. Apni khan sai kena modot kuri dibo koi kena akha biswas kuri kena video tu yate para hi end kuri ase.